Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у тӕссаг уавӕрты бӕлвырд хъуыдымӕ ӕмӕ архайдмӕ рцӕуын, хи ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕрмагонд уынаффӕтӕ рахӕссын. Амигдала баст у мысинӕгтӕ ӕмӕ тасдзинады ӕнкъарӕнтимӕ. Цы хуызы скусы йӕ амигдала, йӕ цард профессионалон куыстимӕ баст кӕмӕн у, уыцы адӕймагӕн? Уый иртасӕм нӕ программӕйы. Абон не мныхасгӕнӕг у реставратор Байсогъуырты Мухтар. Мухтар, дӕ бон хорз. Уӕ бонтӕ хорз уӕнт. Бузныг, абон кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ фембӕлдмӕ, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, Мухтар, ды райгуырдтӕ хӕхбӕсты. Уыцы хъуыддаг дӕ цардыл куыд фӕзынди? Кӕйдӕр загъдау, адӕймаг кӕм сырӕза ӕмӕ цы уына, уый йӕ кӕмдӕр хъуамӕ уӕддӕр гыццыл цымыдисы бафтауа. Сывӕллон хохы раджы рӕзы, уымӕн ӕмӕ хӕдзар алкӕддӕр фӕкӕсинаг вӕййы. Рагацау райдыдтон фосы фӕдыл цӕуын дӕр, куыстыты исты хъуыддӕгты Ргъосы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ зӕронд мӕсгуыты цурты цыдтӕн. Куыд стырдӕр кодтон, афтӕ кастӕн ӕмӕ ацы хӕдзар куыд уыдаид ӕрдӕгхӕлд у. Ну, мӕ рӕстӕджы ма ирон хӕдзӕрттӕ иууылдӕр уыцы рӕстӕджы Дымты хъӕуы Уӕллагкомы царди хохаг хъӕутӕй рӕстӕмбисыл нымад уыди. Ӕмӕ дзы 13 ӕмӕ 22 хӕдзары уыди бинонтӕ. Кӕм фыййау уыдтӕн, кӕм хъомгӕс. Мӕ-иу ӕрзылдтӕн, ӕркастӕн, кӕмӕдӕр мӕ мӕ тынг фӕндыди, зӕгъын, йӕ радон сӕ рагон бакаст куыд уыди, афтӕмӕй сӕ искуы фен. Йӕ сывӕллонӕй ахӕм хъуыдытӕ. Мӕ-иу сисы сӕрты рацбац кодтон, ну, уӕд ма дзы бирӕ диссӕгтӕ уыди. Галиаты Авддзуары кувӕндон. Мӕ тынг рагон кувӕндон у, тынг рагон. Йӕ бирӕтӕ уызы был дӕр хоны, уыз дзуар дӕр ӕй хонынц, авд зӕды дӕр ӕй хонынц, авд дзуар ӕй хонынц ма Уже был цы у, зӕгъгӕ, ома уый Юстиниан император куы уыди, уыцы рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ, дам, конд у, фыццагдӕр мӕнӕ чырыстон дины чи фӕзынди, мӕ хибарӕй чи царди, уӕлӕ уадздысты хъӕдтӕм, хъӕутӕм уыцы саударӕг адӕм, ну, монахтӕ уырыссагау, ӕмӕ, дам, ӕй ахӕмтӕ скодтой. 100 азы бирӕ дӕргъ у. Мӕ 100 азы онг тынг ныппырх сты, фылдӕртӕ ныккалдысты, куыддӕртӕ кӕсын сӕм хъӕуы алы хъуыддагмӕ дӕр. Мӕ афтӕ ныззӕууати, ме мидӕмӕ фос хизын райдыдтой. Мӕ цалдӕр лӕппуйӕ нӕ хистӕр Хъыбызты Трофим, ме мбал Тельман Джетчты, мӕ фембӕлдыстӕм-иу афтӕ мӕ та иу ныхас нӕм рацыд, искуы дын кӕнӕм. Зыдтам ӕй, йӕ цыртдзӕвӕн ЮНЕСКО-мӕ дӕр хаст у, ӕмӕ дзӕгъӕл ӕвналӕн ӕм нӕй мӕ райдтам. Уыцы рӕстӕджы мӕнӕ ам комитет по охране памятников. Мӕн уыцы бар радта, ома йӕ бацӕуынтӕй, цӕмӕй йӕм фос ма хизой, йой бон у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы ма ӕндӕр лӕппуты фӕнд дӕр уыди, ма афтӕ зӕгъынц, мах бон дӕр ницы у, фӕлӕ уым ӕхцайӕ фӕкӕсдзыстӕм материал, цӕмӕй балхӕнӕм, ме скӕнӕм иумӕ. Фӕлӕ хорз цы бакодтам, кӕй зыдтам, Стрельбицкий, зӕгъгӕ, ахӕм ахуыргонд ис, ацы хъуыддӕгтӕ хуыздӕр чи зоны, Уӕрӕсейы ахӕм адӕймаг. Мӕ хомӕ фӕдзырдтам, йӕхӕдӕг дӕр-иу раздӕр уыди, ме зыдтам. Мӕ йӕ ссардтон кӕйдӕрты фӕрцы йӕ адрисмӕ ӕрцыди, мӕн ын бацамыдта афтӕ, уый дӕр афтӕ кӕнгӕ, уый дӕр афтӕ кӕнгӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймагмӕ фӕлтӕрддзинад куы нӕ уа, цыфӕнды куысты дӕр бакасты цы йӕ хъӕуы дур сис ме бынат сывӕр, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нын бамбарын кодта, ахӕм хъуамӕ чъыр уа, чъырдурӕй амад уыди, гыццыл цемент фтауд, фӕлӕ хъуамӕ йе змӕст, йӕ лӕхъуз, иронау раствор лӕхъуз, ой хъуамӕ чъыримӕ уа. Ме афтӕ кӕнут. Уӕхӕдӕг ӕм кӕй бавнӕлдтат ӕмӕ схорз кодтат, цавӕрдӕр фарны хъуыддӕгтӕ, мидтых, мӕнӕ уӕларвӕй бузныг банкъарын, ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы ницы уыди? Уым ӕрцӕг куы дзурон, цас диссӕгтӕ уыди, цас ӕнкъарӕнтӕ уыди, уый фыццаджыдӕр куы райдыдтам кусын, ну, сӕрды райдиан уыди. Ӕмӕ къӕвдатӕ афтӕ цыдысты, мӕнӕ 2 километры хъӕуӕй ӕрдӕм фистӕгӕй цӕуын хъуыди, стӕй куы базыдаис, уӕд та ма километрмӕ ввахс уӕлӕмӕ. Мӕ дон дон дзы нӕй ницы тӕккӕ рагъыли. Мӕ дон дӕр, хӕринаг дӕр, цемент дӕр, алцыдӕр не рагъхастам. Уый фӕстӕ хӕрджытӕ бӕхтӕй дӕр баххуырстам. Ну, нӕхицӕй дӕр-иу ракодтам, мӕн ӕмӕ кӕйдӕр бӕхтӕ сты, ме ракурын хъӕуы. Мӕ сӕ афтӕмӕй систам. Мӕ иу ахӕм диссаг уыди, райсомӕй-иу фондзырдӕгыл бацыдыстӕм. Уаргӕ-уарын. Мӕ уӕлӕмӕ куы схызтыстӕм, гъеуӕд-иу къӕвда банцади. Мӕ диссагӕй, стӕй бонизӕрмӕ кусыс мӕ иу 5 тонны онг адӕймаг уӕргътӕ систа. Алы къуы ӕрбынӕй уӕлӕмӕ километр бӕрц де ккой схӕсс, уый ӕнцон куыст нӕу. Фӕлӕ дзы фӕллад нӕ уыди. Мӕ ма уӕд ӕрыгондӕр уыдтӕн, уый 10 азы фылдӕр цӕуы, 12 азы. Фӕлӕ немӕ чи уыди, Трофим, уый махӕй 12 азы хистӕр уыди. Мӕ иу заман фынгыл бадӕм, афтӕ аходӕн хордтам. Мӕн афтӕ фӕрсы, сымах дӕр, дам, фӕллад нӕ зонут. Мӕ кӕрӕдзимӕ бакастыстӕн, алчидӕр нӕ афтӕ ӕнхъӕлдта, кӕд уый нӕ фӕллайы. Уый та йе ахӕм бынат у, тыхы бынӕттӕ сты, мӕ дзы мӕнӕ физикон фӕллад нӕ цӕуы. Ӕрыдон нӕ хӕссын хъуыди, уӕлӕмӕ дон нӕ фаг кодта ӕмӕ цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ нын дынджыр мӕнӕ машинӕтӕ кӕмӕй ӕмбӕрзынц, ахӕм кӕттаг радтой. Ме афтӕ къул скодтам, мӕ нӕ бын уӕлӕмӕ скодтам, ӕмӕ дзы ахӕм гыццыл цады хуызон рауад, мӕ-иу куы рарыди, уӕд ын йом 200 литры ӕрӕмбырди. Мӕнӕ уымӕй фылдӕр нӕ хъуыди дон. Мӕ нын ахӕм ӕххуыс кодта, йӕхӕдӕг афтӕ ӕмбӕрста. Цы бынаты стӕм, нӕ уым дӕр нӕ алыварс дурӕй амад сты мӕнӕ гыццыл бырутӕ, цыдӕр конструкцитӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕсыг амайыны техникӕ зындӕр у, нӕ? Мынамӕй? Мӕсыг амайыны техникӕ тӕккӕ зындӕр у. Уымӕн ӕмӕ уым дуры хъӕд дӕр ӕндӕрхуызон у, дуртӕ тынг стыр сты, стӕй йӕ ӕдасдзинад чи у, уый та ноджы карздӕр ӕвӕрд у. Ам фылдӕр йӕ аивдзинад и. Йой ӕмбарын хъӕуы, ме хъуамӕ кӕна, фӕлӕ ам дӕр хъӕуы фӕлтӕрддзинад. Мӕн афтӕ бацу мӕ йӕ райс, мӕнӕ хуымӕтӕджы уынгӕй бакӕ адӕймаг, ме рӕвӕр мӕнӕ айс, зӕгъгӕ, уый ничи скӕндзӕн. Ай дӕр тынг фӕлтӕрддзинад у. Мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, специализаци у, ай ӕндӕрхуызон у, уый та ӕндӕрхуызон. Йе рдӕлӕ ныртӕккӕ ам амайджытӕ и дурамайджытӕ, чи Дагестанӕй у, чи Азербайджанӕй, мӕ сын куы бакӕсай сӕ амадмӕ, мӕнӕ куыд зӕгъӕм, сӕ почерк, ирон амад нӕу, уый мӕнӕ афтӕ уайтагъддӕр раиртасы адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ рӕсугъд амайынц, фӕлӕ ирон амад нӕу. Ма цавӕр у ирон амад? Ирон амад кӕрӕдзиуыл ныхӕст баст. Адон та дурӕн йӕ лӕгъзфарс ӕддӕмӕ сывӕрынц, мидӕгӕй йӕ баныхасынц мӕнӕ цементӕй ӕмӕ фидар вӕййы, фӕлӕ уый ӕрӕгмӕдӕр хъуыддаг у. Хӕхбӕстӕн йӕ фыццагдӕр ӕвдисӕн кувӕндӕттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ. Мӕсгуытыл куы дзурӕм, уӕд сӕ истори уӕддӕр кӕд райдыдта ӕмӕ цӕимӕ баст у уыцы хъуыддаг? Мӕсгуытӕ баст сты адӕмы хъахъхъӕнындзинадмӕ. Бӕстыхай хъахъхъӕнындзинад, паддзахад хъахъхъӕнындзинад ӕмӕ фылдӕр уыдысты мӕнӕ бацӕуӕнты, арӕнтӕ кӕм уыдысты, уыцы ран. Фыццаджыдӕр, зӕгъӕм, мӕсгуытӕ цыппар хай кӕнынц, цыппар дихы. Иутӕ фӕдисонтӕ, уырыссагау сигнальные, оповещательные. Иннӕтӕ та уыдысты фӕдисон ӕмӕ хъахъхъӕнынмӕ бацӕуӕны. Ӕхсгӕ кӕцӕй кодтой, уый нӕ? О, Иннӕтӕ уыдысты хӕдзӕртты цур хъӕуты мидӕг. Уыдон та уыдысты сыгъдӕг мӕнӕ гъер адӕмыл виппайды исчи хъӕуыл ныббырста, зӕгъгӕ, уӕд цӕмӕй фӕсивӕд, сылгоймӕгтӕ, адӕм фылдӕр, ӕнӕбон адӕм фервӕзой, уый тыххӕй сӕ уырдӕм бакодтой. Ирон мӕсгуытӕ цӕмӕй хицӕн кодтой, мӕнӕ нӕ алфамбылай мӕхъӕлон мӕсгуытӕй. Мӕхъӕлон мӕсгуытӕн ис сӕртӕ, кӕцытӕ сты къулвӕрд мӕ йӕ мидӕгӕй рахизӕн ӕддӕмӕ нӕй. Махӕн та хъуамӕ уыдаид фӕз уӕле, мӕнӕ балкъон куыд афтӕ, уымӕн ӕмӕ уырдыгӕй акӕсӕн дӕр уыди, стӕй ӕндзаргӕ дӕр уым кодтой. Ӕмӕ фӕстаг уӕладзыг чи у, уый хуылфы дардтой кӕннод хус хос, кӕннод хъӕмп. Хъӕмп тынгдӕр хос дӕр, уымӕн ӕмӕ уыдон сау фӕздӕг кӕнынц, мӕ дардмӕ дӕр зыны. Мӕ хусӕй ӕвастиуӕй фелвӕстой уӕлӕмӕ, Мӕ-иу бандзӕрстой, мӕ дардмӕ зылди. Сӕхӕдӕг та, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ахӕм ранты вӕрд уыдысты, мӕнӕ фӕдисонтӕ чи уыд, уый, ӕмӕ иу комӕй иннӕмӕ дӕр зынди, иу хъӕуӕй иннӕмӕ ӕмӕ иу афтӕ, цӕмӕй мӕ уайтагъддӕр 5 минуты дӕр нӕ рацыди, мӕ ӕнӕхъӕн ком зыдта, цыдӕр фыдбылыз ӕрцыди ёз фӕздӕгмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ кастысты. Быйнаг уӕладзыг иу бацӕуӕн тедтӕ, хом сыджытимӕ вӕййы бирӕ хӕринаджы стджытӕ, ӕндӕртӕ мӕнӕ хӕргӕ кӕй кодтой, уый цӕуыл дзурӕг у, уым бадтысты, уымӕн ӕмӕ нӕ хӕргӕ ничи цӕры. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи ивгӕ афтӕмӕй. Мидӕгӕй дзы фосдарӕн уыди? Нӕ, фосдарӕн дзы нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ йӕ уыцы йедтӕ особенно мӕнӕ йӕ бахизӕн дыккаг уӕладзыгӕй, фыццаг уӕладзыгӕй иу мӕсыгмӕ дӕр бахизӕн нӕй, дыккагӕй цӕмӕй зындӕр уа бахауын, уымӕн ӕмӕ асинӕй хызтысты мидӕгӕй. Мӕ фос ахӕм ранмӕ Мӕ иу асинтӕ сӕхимӕ систой? Асин уӕлӕмӕ систой мӕ бакодтой мидӕмӕ. Мӕ уый цӕуыл дзурӕг у, ахсджиаг бынат ахстой, уымӕн ӕмӕ хъахъхъӕнындзинад адӕймагӕн, адӕмыхаттӕн уыди фыццаджыдӕр. Йӕ ӕдасдзинад, о, ӕнӕ уымӕй ницы гӕнӕн уыди. Мӕнӕ бафарстай, кӕд фӕзындысты, зӕгъгӕ, мӕ. Фарӕстӕм, ӕстӕм ӕнусы дӕлӕ Зылынцыччы быдыртетты Хёсыранты мӕсгуытӕ уыди. Хатдзӕг скодтон мӕхицӕн, кӕцытӕ дзы раздӕр иутӕ сты уӕгъдӕвӕрд дурӕй. Мӕнӕ Ӕнӕ ӕндадзӕнӕй? Ӕнӕ ӕндадзӕнӕй, хо. Афтӕ кӕрӕдзийыл ӕрмӕст хӕлычъитимӕ ӕвӕрд, цӕмӕй дуртӕ змӕлгӕ ма кӕной. Мӕ та-иу дзы мидӕгӕй сыджыт донимӕ схӕццӕ кодтой мӕ-иу ӕй уый ныккодтой мӕ-иу йӕ хуынчъыты ацыди, ӕмӕ уӕд дзы дымгӕ дӕр нӕ хъазыд сӕ астӕу. Стӕй сыджыт дӕр куы рфидар уа лӕггимӕ, уӕд тынг фидар у. Адӕм куы нӕ цӕуа уымӕл, уӕд дуры хуызон ныхъхъӕбӕр вӕййы мӕ дуртӕ кӕрӕдзимӕ сбӕтты. Мӕ уыдон ӕрӕджиау кодтой, уымӕн ӕмӕ чъыры хабар тынг зынди. Чъыры скӕнынмӕ йӕ куыд ахуыргӕндтӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй иу чъыры килӕ цӕмӕй скӕнай, уый тыххӕй цыппар-фондз килойы хъӕд басудзын хъӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Ирыстоны хъӕутӕ алфамблай хъӕдтӕ басыгътой, ӕрмӕст куыдтӕ кӕм уыдысты, уыцы ран, уымӕн ӕмӕ кӕнын хъуыди чъыр. Чъырдур нӕм бирӕ и, йе скӕнын дӕр ын зыдтой, фӕлӕ зынаргъ лӕууыди. Чъыримӕ амӕст уыцы мӕсгуытӕ сты тӕккӕ зӕронддӕртӕ. Мӕ сӕ иутӕ амад сты, мӕнӕ буквально йӕ лӕхуд чи у, уый чъыримӕ. Махӕмтӕ стӕм сты. Ерола Хестанты мӕсыг кӕй федтон дон дыууӕ, иннӕ та Луары комы Къадзаты мӕсыг. Уӕдӕ ма афтӕ нӕ уыди, мӕнӕ чъыр абонӕй ӕрфӕрсыгътай ме райсом райдыдтай кусын, нӕ. Авдӕй 15 азы онг-иу зӕххы бын фӕци. Мӕ йод йӕ тых систа, ӕмӕ мӕнӕ цемент куыд уа, ахӕм тых-иу райста. Ӕмӕ чъыры хъуыддаг та афтӕ у, мӕ 1000 азы фидардӕр кӕны. 1000 азы. Стӕй 1000 азӕй фӕстӕмӕ та фӕстӕмӕ уадзгӕ райдайы ӕмӕ фӕстагмӕ мел свӕййы. Ермана цемент чи, уый та 100 азы фидар кӕны, 100 азы та фӕстӕмӕ. 200 азы йеддӕмӕ цементы раствор нӕ быхсы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ныры онг дӕр чи раирвӕзт йе чъыры къӕрттытӕ куы рисай, уыцы лӕхудзы къӕрттӕ, уӕд дурӕй фидардӕр уасӕттынмӕ. Афтӕ ахӕм миниуӕг сӕм ис. Мухтар, мӕсыгмӕ зикурат кӕй хонынц, уый асинтыл мӕсыг цӕмӕй хицӕн кӕнынц уыдон ӕмӕ зиккуратӕн йӕ нысан цӕй мидӕг и? Зиккурат, куыд ӕй зонӕм, афтӕ уый тынг рагон термин у. Уӕртӕ Ассирийы, Вавилон, Хордыгӕй размӕ. Ӕвӕццӕгӕн, зиккурат мӕнӕ Хуыцаумӕ фӕндаг скӕнӕм, зӕгъгӕ, цы йӕ дарӕзтой, афтӕ зилдух асинӕм уыди, афтӕ уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ куыд уӕлӕмӕ, мӕ сын ӕй Хуыцау ныппырх кодта, зӕгъгӕ. Уырдыгӕй баззади, фӕлӕ зиккураттӕ Хосы регионы сты фылдӕр. Мӕнӕ Геродоты фыстӕгтӕм гӕсгӕ Хёсыран куы уыди, уӕд фыссы скифтӕ мӕнӕ раззаг Ази чи у, уый бацахстой, уацарӕй райстой. Хёсы зиккуратӕй хъӕздыгдӕр зӕххыл кувӕндон нӕ уыди. Уыйбӕрц сыгъзӕрин уыди, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ сын ӕй байстой, басастой сӕ ӕмӕ, дам, сӕ фӕсте ӕлгъыстой. Зиккуратӕн йӕ нысан у кувӕны нысан фылдӕр, уым мӕнӕ кӕй хуыдтой кувӕг лӕгтӕ уыцырдыгонау жрецтӕ, грекъагау ахӕм адӕм дзы царди фылдӕр, фӕлӕ мӕсыг та у, мӕсыгӕн йӕ мидис ӕндӕр у, мӕсыг хи бахъахъхъӕнынады нысан ни фылдӕр, мӕнӕ фӕдисоны нысан, ахӕм. Сӕ конструкци, чи зоны, иухуызӕн у. Зиккурат дынджыр уыди, уымӕн йӕ бындур чи у, уый кӕуылты уыди, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дынджыр хӕдзӕрттӕ чи ныртӕккӕ бирӕуӕладзыгон, уыйас бындур ӕвӕрд уыди. Ирыстоны зиккураттӕ ис? Ирыстоны зиккурат уыцы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕй, ӕрмӕстдӕр Лисрийы мидӕг хъӕуы астӕу ис кувӕндон. Мӕ йӕ архитектурӕ чи у, уый у зилдух ссӕугӕ асинтӕй, мӕнӕ зиккурат куыд конд уыди, ахӕм. Мӕгер уый йӕ ӕнгӕсмӕ гӕсгӕ афтӕ схонӕн и зиккураты ӕнгӕс, фӕлӕ йӕ мидис ӕндӕр у, уымӕн ӕмӕ ирон кувӕндӕтты сылгоймӕгтӕ никуы уыдысты. Алкӕм дӕр куывтой нӕлгоймӕгтӕм, уымӕ гӕсгӕ иумӕ сын ӕрывӕрӕн нӕй. Мӕ хъуыды афтӕ у. Уым цы арӕзтади, уый дӕр у кувӕндон, Зиккураты архитектурӕимӕ, ӕрмӕст ын сылгоймагӕн цӕуын нӕй уырдӕм, у Хуыцаумӕ кувыны бынат. О, афтӕ. Ну, хъӕузӕды хуызонӕй хуыдтой, мигъдау дӕр ӕй хонынц. Йе рмигъдау кувӕндон ма ис, фӕлӕ Урсдоны фӕстӕ Зынцъары сӕрмӕ уым кувӕндон, кадджын кувӕндон табу йӕхицӕн. Алы аз дӕр ӕй никуы рох кӕнынц, бынӕттонтӕ йӕм кӕцӕйфӕнды дӕр ӕрцӕуынц бакувынмӕ, сӕхи бафӕдзӕхсынмӕ. Мӕ бон зӕгъын у, мӕ мӕсыг цы лӕхудзӕй амад и, уым айк нӕй. Айк тынг зынаргъ уыди, уыцы рӕстӕг Темболӕй хӕхбӕсты. Стӕй дзы бирӕ бахъуыдаид, О, фӕлӕ мӕнӕ аргъуанты иконостас кӕм кодтой, цӕмӕй лӕгъз уыдаид, мӕнӕ афтӕ фӕйнӕджы хуызон лӕгъз кодтой, уым ӕфтыдтой айк, уымӕн ӕмӕ йыл фӕстӕ нывгӕнын дӕр ӕнцондӕр уыди. Уымӕ гӕсгӕ уым ӕнӕмӕнг айк йӕ анализмӕ дӕр раттӕн ӕмӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕн. Уыцы хатдзӕгтӕ цы баййӕфтам, уый. Фӕлӕ цымыдисаг та цы у, йӕ риу мӕсыг самайынмӕ афтӕ уыди, цӕмӕ гӕсгӕ уой абон дӕр ничи зоны. Хъуамӕ иу афӕдзы ӕмгъуыдӕй скӕнай, дыккаг афӕдзмӕ нӕ хастой ӕмӕ дам-иу куы нӕ сырӕзти, цӕйбӕрц сӕ фӕндыди, уӕддӕр гъома не мбӕлы, зӕгъгӕ, ӕмӕ иу ахицӕн кодтой ӕмӕ алы бӕрзӕндӕн дӕр уымӕн сты иуӕй хатт вӕййы фӕтӕн мӕсыг, фӕлӕ бӕрзонд нӕу. Мӕ йын дыууӕ миниуӕджы цӕмӕ афтӕ, уый иуӕй, мӕн ӕрдӕбон куыд загътам, цӕмӕй дзы фылдӕр адӕм бацӕуой, тыххӕй йӕ фӕтӕндӕр кӕнын хъӕуы, йӕ бӕрзӕнд уыйбӕрц диссаг нӕу. Фӕлӕ дыккаг та афтӕ, нӕ иу фӕци конд, мӕ иу йоцы ран ӕхгӕдтой. Уый цавӕрдӕр уырнынадимӕ баст у? Вӕццӕгӕн, вӕццӕгӕн, цӕймӕ гӕсгӕ ёй бӕлвырд мӕ бон зӕгъын нӕу, кӕй бафӕрсон, уый дӕр нӕй. Фӕлӕ ёцы хъуыддаг афтӕ ныхасы ӕрцыди, иу афӕдзмӕ кодтой. Фӕлӕ йӕм цӕттӕ та кодтой авд азы онг. Дур дӕр ӕмбырд кодтой, йӕ-иу афтӕ уыди мӕ-иу адӕймаг кӕмдӕр цуаны уыди мӕ-иу рӕсугъд дур федта, тигъӕн чи бӕззы, уыдон уыдысты сӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр дӕр, тигъыл дзӕбӕх фидар дур. Мӕ дам-иу ӕй йе ккой скодта, та-иу йӕ фазыл фӕласта, кӕдӕм ӕм галтӕй бацӕуӕн и, мӕ-иу ӕй дӕр фӕстӕ рбаласта, афтӕмӕй цӕттӕ кодтой дуртӕ. Тынг уӕззау зынаргъ куыст уыди, афтӕ, ну, уый фӕстӕ та фӕзынди мӕнӕ тӕккӕ сӕ куыст схонӕм бригадӕтӕ, кӕцытӕ кодтой ӕрмӕстдӕр уыцы куыст. Ахӕм таурӕгътӕ дӕр имӕ, дам, мӕхъӕлы адӕм бирӕ кодтой ахӕм куыстытӕ ӕмӕ уыдоны дӕр баххуырстой. Мӕнӕ мӕхъӕлмӕ ввахсдӕр цы хъӕутӕй, уыдонӕй бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц. Уый дӕр бынтон бӕлвырд мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ цы фехъуыстон, уымӕ гӕсгӕ. Мӕсыджы дурӕн, дам, гал аргъ уыди. Чи зоны, ма зынаргъдӕр уыди, нӕ зон, фӕлӕ ныхасӕн баззад. Уӕдӕ, уӕдӕ, ёсы рӕсугъд дуртӕ, ер уӕлӕ цымытимӕ куы ссӕуай, ахӕм дуртӕ ём тынг сты ӕвзӕрст дуртӕ. Ма-иу сӕ науимӕ ӕмрӕсты теттӕ дӕр кодтой? Ӕмрӕсттӕ сӕ куы цӕмӕ ркӕсай, уӕд ыл дзӕбугы фӕдтӕ се ппӕт дӕр афтӕ гыццылгай-гыццылгай ӕмӕ сӕ хойбӕрц сраст кодтой. Мӕнӕ ацы стол куыд у йӕ тигътеттӕ, афтӕ куы сбарай, уӕд 90 градусы вдисы. Афтӕ-иу сӕ къухӕй скодтой. Мӕ ахӕм дур уӕдӕ зынаргъ уыдзӕн, уӕдӕ цы уыдзӕни? Куыд нӕ уыдзӕни, уӕлӕ кӕцӕйдӕр ӕрлас, афтӕ искӕ чидӕр-иу кӕмдӕр федта, мӕ йӕм ацыдысты, тынг зынӕрвадӕтӕ, афтӕ-иу авд-дӕс адӕймаджы иу дуры ӕнӕхъӕн бон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй йӕ ахӕм фадатмӕ ӕрбакӕной, кӕцӕй йӕ уже галӕй ӕрласӕн и. Цал адӕймаджы хъуыди, цӕмӕй иу мӕсыг самайой? Ӕвӕццӕгӕн, 8-10 адӕймагӕй къаддӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ амайӕгджытӕ хъуамӕ дыууӕ уой. Дыууӕйӕ къаддӕр нӕй. Мӕ йын алкӕмӕн дӕр дзы уа хӕрзӕххуысгӕнӕг йӕ фарсмӕ лӕууы, бынӕй дӕм дур чи исы уӕлӕмӕ, уыдон дӕр хицӕн. Мӕнӕ лӕхудз чи аразы, уыдон дӕр хицӕн, сыджыт уӕлӕмӕ чи иса, уыдон дӕр. Афтӕ ерӕй нӕхи фӕлварӕнмӕ гӕсгӕ куы зӕгъӕн, куыстам, нал-иу фаг кодта дур, мӕнӕ кӕм куыстам, ӕмӕ дур ссарын хъӕумӕ. Ӕнӕуый та бавналӕн йом ма цы агъуыстытӕ и, куыдфӕнды куы уӕддӕр уырдыгӕй дур исӕн нӕй. Мӕ уацыдыстӕм, дуртӕ афтӕ уӕгъдибарӕй кӕм и, ахӕм ранмӕ агургӕ, агургӕ ӕмӕ та-иу сӕ не рагъӕй дыууӕйӕ ахӕм мӕнӕ хӕссӕн фӕрӕзӕй, ахӕмӕй схастам къулы уӕлӕмӕ ӕмӕ сӕ ӕмбырд кодтам, цӕмӕй, уымӕн ӕмӕ йӕхи дур рӕсугъд у ӕмӕ дзы ӕндӕр хуызы дур куы сывӕрай, уӕд дардмӕ дӕр зынгӕ кӕны ӕмӕ йӕ аипп разынны уӕд. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон зӕгъын у, дӕс адӕймагӕй къаддӕр кӕнӕн нӕ уыди, фылдӕр сӕ бон уыди. Йе ахӕм ранты вӕрд сты иуӕй-иу мӕсгуытӕ. Ӕмӕ йӕм мӕнӕн ныртӕккӕ дӕр афтӕ бацӕуын ӕдас нӕу, тӕссаг у. Уӕд ма амайгӕ та куыд хъуамӕ уыд? Мӕсыгӕн йӕ фисынӕй мӕнӕ былгӕронмӕ иуӕй-иу хатт-иу баззади метры рдӕг. Мӕ уым лӕууын дӕр хъӕуы, стӕй хъуамӕ дур дӕ хъӕбысы бахӕссай, ӕндӕр ӕй ницӕмӕй сисдзынӕ. Мӕ ахӕм зынвадӕтты куыдӕй амадтой, зӕгъгӕ, уыдон дисы бафтауынц. Стӕй дзы стыр дуртӕ тынг ӕмӕ ма бынӕвӕрд куы ауыдӕй уыныс, фӕлӕ уӕлӕмӕ дӕр схӕццӕ сты мӕ уӕле стыр дур. Иннӕ дуртӕ рӕстӕмбисдӕр къаддӕртӕ, фӕлӕ-иу тигъыл фидар дур хъуамӕ уыдаид ӕмӕ-иу тигъмӕ хосы дур систой ӕмӕ-иу кӕмдӕрты ис ӕмӕ 200 килограммӕй фылдӕр сты. Мӕ йе цалдӕр уӕладзыгмӕ уӕлӕмӕ сисыныл уыцы рӕстӕджы ӕртӕккӕ техникӕ дӕр и, бӕндӕнтӕ дӕр фидар и, уӕд та синаг бӕндӕнеттӕмӕ цы уыди, та ӕрчъиагӕй бӕндӕн кодтой мӕ ахӕмтӕй. Мӕ уыдон дӕр цымыдисаг сты тынг, стӕй Мӕнӕ афтӕ иуӕй-иутӕм куы акӕсай мӕсгуытӕм, уӕд мӕнӕ афтӕ йӕ тигъ чи у, ой, цыма мӕнӕ раст эдӕй скодтой. Мӕнӕ тӕккӕ евроремонт кӕй хонынц, ахӕм раст сты. Ис ӕртӕуӕладзыгон иу мӕсыг. Йӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй, фӕлӕ йӕ уӕладзыгтӕ сты тынг бӕрзонд. Мӕн ӕрӕджы федтон, уӕлӕ хох Санибайы. Йӕ хыгъды дӕр ис, фӕлӕ йӕ архитектурӕйы ӕрфыст чи, уый никуы и. Ничи ма никӕмӕ бакастӕн, куыд конд у, стӕй никуы фехъуыстон. Федтон ӕй фыццаг хатт мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ӕмӕ йӕм йӕ бахизӕн дыккаг уӕладзыг ӕмӕ уырдӕм схызтӕн. Ӕмӕ дисӕй амардтӕн, уӕле йӕ сӕр ӕхгӕд у, мӕнӕ зӕппадзтӕ куыд сты, цыппарӕрдыгӕй афтӕ дуртӕ ӕхгӕд мӕнӕ афтӕ. Ӕмӕ та уӕле уӕладзыг ӕмӕ ӕнӕуый у 15 метры, фӕлӕ алы уӕладзыг дӕр 5 метры у. Йӕ бынӕй чи уырдӕм уӕлейы цыдӕртӕ ркалди, йӕ уӕллаг уӕладзыг хӕлд у ӕмбисӕй фылдӕр, фӕлӕ ма мидӕгӕй иннӕ йе рхой фӕрцы иннӕ йӕ уромы. Ӕмӕ Дзгойты мӕсыг у Дзгойты мыггаджы мӕсыг. Ме сӕхӕдӕг дӕр йе рыгон фӕсивӕд, ӕвӕццӕгӕн, мидӕмӕ никуы бахызтысты, фӕлӕ мӕм цымыдисаг фӕкасти, зӕгъын, цыдӕр ӕнахуыр гыццыл ӕндӕрхуызон у ме скӕсин. Мӕ афтӕ 5 метры мӕрдӕг куы сбырӕй дуарӕй бахызтӕ, ӕмӕ йӕ сӕрмӕ Хьосы агъуыст куы федтон, уӕд мӕ тынг дисы бафтыдта, цас ма нӕма зонӕм ныр, цыдӕр бирӕ диссӕгтӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, разындзӕн. Ӕрмӕсыгӕн ахӕм архитектурӕй ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ныр ме мбӕлттӕн дӕр зӕгъын, нӕма йӕ рахъӕр кодтон, мӕ зӕгъын, феной мӕ, басгарой, базоной йӕ, цӕмӕй исты хатдзӕгтӕ скӕной уыцы кӕцы нусы уыди, куыд уыди, рагон у бӕрӕг, уымӕн ӕмӕ чъырӕй амад у иууылдӕр. Гъер ахӕм дыккаг мӕсыг иууылдӕр чъырӕй амад дыккаг федтон. Уӕлӕ Хестанты мӕсыг доны сӕры ӕмӕ мӕнӕй ӕндӕр иннӕтӕ чъырӕй сӕрст вӕййынц ӕдде мидӕгӕй, фӕлӕ иууылдӕр амад, йӕ лӕхурд чи у, йӕ раствор, уый амӕн чъырӕй у. Ну, цы дзы зыны, уый. Ӕмӕ уӕд дӕхимӕ цавӕр хатдзӕгтӕ фӕзынди, цӕмӕ уыди афтӕ ӕхгӕд алы уӕладзыг? Уымӕн ӕмӕ герзы ахӕм хатдзӕг скодтон ӕмӕ ныронг нал баззадаид, ныппырх уыдаид. Фӕлӕ уыдон афтӕ кӕрӕдзиуыл фидар хӕцынц, мӕ диссаг. Фӕлӕ Хёй, ӕвӕццӕгӕн, йӕ арӕзтад амӕй зындӕр нӕма уыди, нӕма федтон, тынг зын скӕнӕн у уый. Фыццаджыдӕр Хёсы ӕхгӕдтӕ чи сты, бацӕуӕн ахӕм ӕрдӕгкъӕлӕт ӕхгӕдтӕ. Уыдон мӕнӕ агуыридурӕй дӕр зын амайӕн сты, фӕлӕ ма уыцы дуртӕ Хёдон амад ӕмӕ адбоны онг Хёсы фидарӕй лӕууынц, стӕй тынг аив у. Мӕнӕ дзы афтӕ мӕхицӕн загътон, зӕгъын, ардӕм зивӕггӕнгӕ цыдтӕн, рӕстӕг мын уыйбӕрц нӕ уыди ӕмӕ, зӕгъын, Хуыцауӕн табу, ардӕм мӕ сырвыста, ӕвӕццӕгӕн, ацы бон ӕй райгом кӕнынмӕ. Мӕ диссаджы йӕ дун у, куыд нӕ зыдтой фыдӕлтӕ, фӕлӕ йӕ кӕстӕр фӕсивӕд Саниба дӕр ӕдзӕрӕг-ӕдзӕрӕг фӕкӕны, ныртӕккӕ дзы мӕнӕ бирӕ хӕдзӕрттӕ скодтой улӕфынмӕ, фӕлӕ бынӕттонтӕ ныггыццыл сты. Фос дарддӕр дзы ӕрзнон фӕцыдтӕн ӕмӕ дзы фосы мур нӕ федтон никуыцӕй. Мӕ уый ӕвзӕр у, хӕхбӕсты фос куы нал уӕд уый тынг ӕгуыдзӕг хабар у. Мӕнӕ ӕрдынӕй куы хстой, мӕ хер зӕронддӕртӕ дӕр уомӕй бӕрӕг сты. Уыцы рудзгуытӕ мидӕгӕй стырдӕр сты, мӕ мӕнӕ афтӕ цӕуынц къӕдзӕй, мӕ йӕ рахизӕн та нарӕг ӕмӕ цӕмӕй ӕрдынӕй ӕддӕмӕ уынай, кӕдӕм фехсгӕ у, стӕй дын бынат уа. Фӕлӕ мӕнӕ хӕтӕлтӕ куы фӕзынди, хъримӕгтӕ, уӕд уыцы рудзгуытӕ фӕкъаддӕр кодтой. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хӕтӕлӕн бынат ӕмӕ цӕст цӕмӕй уына, мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ уыдон дӕр бӕрӕг сты, фӕстагдӕр конд уыдысты. Фӕлӕ зӕронддӕртӕн мидӕгӕй сӕ егъаудӕр сты, стӕй чъырӕй амад иууылдӕр. Фыццаг хатт Ирыстоны хӕхтӕм Бадила бахаста уыцы хӕцӕнгарз. Ӕнӕуый та равзӕрдысты, мӕнӕ Къуылых Тимур чи у, Хёй ӕфсӕдтимӕ ӕрбацыдысты фыццагдӕр. Европӕйы дӕр нӕма уыди, хом фӕзындысты, уымӕн ӕмӕ порох Китайӕ уыдонмӕ ввахсдӕр уыди, мӕ йын йӕ тых базыдтой. Уыди ӕр порох, куыд ӕй зонӕм истори, афтӕмӕй йӕ фыццагдӕр Чингисхан бафӕлвӕрдта, цы у, зӕгъгӕ, Китайы хъазӕнты хуызон уыдысты, мӕнӕ фейерверктӕ. Мӕ хёй бамбӕрста йын йӕ тых, ӕмӕ сын ӕй мӕнӕ паддзахы Китай паддзахы хъахъхъӕнынады куыста, йӕ адӕмы хатт паддзах хъахъхъӕдтой. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм сӕ ракетты порох ныккодта топпхос. Ӕмӕ дуры хуынчъыты байвӕрдта ӕмӕ йыл куы бандзӕрста, уӕд ӕй къул фӕхастой. Ме уӕд бамбӕрста йӕ тых, мӕ фыццагдӕр порохы хабар, мӕнӕ ӕфсӕддон хабары. Чингисхан бафӕлвӕрдта. О, мӕ Ирыстон уыди ӕрмӕстдӕр Дымты хъӕу Куыдзойтӕй куырд уыди, хой арӕзта топпы хӕтӕлтӕ, стӕй уӕртӕ Зӕрӕмӕджы та Мамыттӕй. Хъалагъур хуынди. Абон дӕр ма сӕ мӕсыгы бын йӕ куырдадз кӕм уыди, уыдтӕн дзы. Ёй цы бынат баззади мӕ ма хой кодта топпы хӕтӕлтӕ мӕ ма Куыдзойтонӕн нал баззади, гъер дзы кӕд баззад, уӕддӕр ӕй ничи зоны, уый конд у, зӕгъгӕ, фӕлӕ Хъалагъуры конд гъер дӕлӕ Кировы хъӕуы йӕ фӕдонтӕм баззади. Дӕргъӕвсы, зӕгъынц, тагъд скусдзӕни уазӕгуат, мӕскуыйаг компани кӕй скодта, уый. Мӕйӕр уыцы хъуыддаг, дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ рапарахат кӕныны гӕнӕн у ӕви сӕ саслам кӕныны гӕнӕн? Уый куыд уагӕвӕрды рай, рагацау куы райдайой цӕуын мӕ цы адӕм куса туристтимӕ, уыдон куыд ахуыр уой сӕхӕдӕг, цы цӕстӕй йӕм кӕсой, афтӕ уыдзӕни. Йе рзонӕм уыцы цаутӕ Дӕргъӕвсы нырмӕ уӕлмӕрдты цы ӕрцыди, уый. Мӕ уыцы фӕдыл куы ацӕуой, уӕд уый бынтон сӕфт у. Ныртӕккӕ ма дзы уыйбӕрц адӕм иугӕйттӕ уыдысты, фӕлӕ уырдӕм та ссӕудзӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу-сӕдӕ адӕймаджы бӕрц хъуамӕ уа. Мӕ уыдон уыцы гуылфӕй куы ныццӕуой, уырдӕм мӕ кӕй цыфӕнды уый куы кӕна, уӕд нын нӕ уӕлмӕрдтӕ фӕхӕсдзысты. Уымӕн ӕмӕ къахырвӕрд дӕр кӕдӕм нӕ хъӕуы бацӕуынмӕ, уыцы дуртӕ рагӕй лӕууынц ӕмӕ уӕлдай къахӕвӕрд дӕр уыдонӕн фыдбылыз у, уымӕн ӕмӕ фезмӕлдзӕн бынатӕй иннӕйы дӕр змӕлын кӕнынмӕ, сабыргай кӕлдзысты мӕнӕ уӕд тагъд рӕстӕджы цы равдисӕм, уый нал баззайдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ гъер мӕнӕ инструктортӕ кӕй хонынц, чи сӕ хоны, уыдон хъуамӕ бӕстон семӕ бакусой, мӕнӕ нӕ историктӕ дӕр, цы кад дзы цы намыс и уыцы зӕронд уӕлмӕрдты, цы культурӕ дзы уый хъуамӕ мах парахат кӕнӕм, мӕ чи рцӕуа уырдӕм, уый дӕр мӕнӕ афтӕ сабыргай ныссагъӕс кӕна ам ӕндӕрхуызон адӕм ки. Адон сӕ мӕрдтӕн дӕр ма кӕд ӕмӕ кӕдмӕ сын кад кӕнынц ӕмӕ уый хуыздӕр у, уӕдӕ циу, алчи дӕр зӕгъдзӕни. Уымӕн ӕмӕ куыд фылдӕр цӕуой туристтӕ, уыцы хъӕндзинӕдтӕ тынгдӕр бӕрӕг кӕндзысты, стӕй уыцы проблемӕтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Нижний Новгороды уыдтӕн мӕхӕдӕг ӕмӕ уырдӕм цас цӕуы Кремль, сӕ правительство дӕр, уым ялц дӕр, ӕмӕ дзы иу уӕлдай ми нӕ федтон. Се ппӕт дӕр цӕуынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, бахизӕн, афтӕ, йӕ къӕхтӕ алчи дӕр сӕрфы. Уӕлдай ничи бавналдзӕн, уым цас диссӕгтӕ и, ӕртындӕсӕм ӕнусӕй уӕлӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дыууадӕс ӕнусӕй уӕлӕмӕ тынг бирӕ штрафтӕ дзи мӕнӕ уӕлдай ӕвнӕлд чи бакӕна ӕмӕ мӕнӕ инструктаж кӕй хонынц, ахӕмтӕ алы ран дӕр фыст сты. Ӕмӕ Хёдонимӕ дӕр хъуамӕ бастой ивартӕ, стыр ивартӕ, цӕмӕй адӕймаг зона, уымӕн ӕмӕ уым исты куы фӕрӕдийой ӕмӕ куы асӕттой, уый скӕнын тынг мӕнӕ куыд реставратор, афтӕ ӕз ӕмбарын, цас бӕллӕхты йӕ фӕдыл ӕфтыди, уый фӕстӕ цас фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы, цӕмӕй йӕ бынаты ногӕй снывыл кӕна, уый тыххӕй. Мухтар Эрнам Мамысон дӕр байгом и, иннӕ рӕтты дӕр кӕмдӕр цыдӕр фӕзуӕттӕ, туристон базӕтӕ ӕмӕ бынӕттӕ гом кӕнынц. Ацы хъуыддӕгтӕм акӕсгӕйӕ, дӕ зӕрдӕ цӕмӕ фӕкъӕпп кӕны нӕ программӕйы фӕлгӕтӕй акӕсгӕйӕ, дӕ амигдала кӕм скусы, цы ӕмӕ дӕ кӕм фӕтӕрсын кӕны дӕ мид-зӕрдӕ йӕ ацы хъуыддӕгтӕм кӕсгӕйӕ? Цӕмӕй фӕтӕрсын, мӕнӕ афтӕ фыццаджыдӕр сӕхи куыд дарынц, чи рцӕуы, уыдон уымӕ бакӕсгӕ, мӕ дзы вӕййы ахӕмтӕ тынг ӕнаив. Йӕ бакаст дӕр, йӕ дзырдыхъӕд дӕр фылдӕр вӕййынц тынг расыг, ахӕмтӕ дӕр федтон. Уыди мӕ фыдбылыз дӕр сыл ӕрцыди сӕ расыгы фӕрцы. Уӕртӕ хӕхты Дыгургоммӕ фӕцӕйцыдысты мӕ сӕхи хъуыды фӕзылдысты, кӕдӕмдӕр фӕрсгӕ нӕ бакодтой мӕ хомӕ Рафыдонмӕ ахаудта мӕ фӕмарди ӕрыгон адӕймаг. Мӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ, куыд ын зӕгъын, нӕ фӕсивӕд уыдонмӕ кӕсынц ӕмӕ сывӕллон та мӕнӕ бӕмбӕджы мур куыд уа, афтӕ ме кӕм ӕрыппарай, уым йӕхимӕ иууылдӕр баласы, хорзӕй ӕвзӕрӕй. Зӕрдӕ хъуыл тынг риссы. Ирон адӕм бакасты дӕр аив сты, стӕй не гъдӕуттӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕххы къорийыл ӕвӕццӕгӕн рӕсугъддӕр ӕмӕ растдӕр ӕгъдӕуттӕ зын ссарӕн у. Мӕскуытӕм куы ркӕсай, чи фехӕлд, уыдон дӕр, йӕ хӕлддзӕгтӕ ма кӕмӕн баззадысты, уыдонӕн дӕр ма уӕ бон цавӕр хатдзӕг скӕнын вӕййы, хӕлд уӕддӕр цӕмӕй ӕрцыдысты рӕстӕджы тыххӕй ӕви дзы уӕддӕр мӕнӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ цы хонынц, нӕмгуытӕ, уыдоны фӕдтӕ дӕр и? Мӕнӕ лыстӕгтӕ нӕ, фӕлӕ бомбӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр дзы и? Уыдонӕн, мӕнӕ куыд загътай, афтӕ иу хуызы. Зӕгъӕн сын нӕй, мӕнӕ рӕстӕгӕй фехӕлдысты, та мӕнӕ сӕ ӕхсгӕ фӕкодтой, зӕгъгӕ, чидӕр рӕстӕгӕй дӕр хӕлди, чидӕр та Ӕрортӕ Хуссар Ирыстон куы райсӕм, уӕд Гуырдзыйы меньшевикты ныппӕрст чи уыди Хуссар Ирыстоны хъӕутӕм, хой дур-дурыл нал уагътой. Ӕруӕлӕ фӕстагмӕ Плиты мӕсыг дӕр арӕзта, мӕ хой дӕр бӕрӕг у, фехстой йӕ, басыгътой йӕ. Ӕмӕ уымӕн бӕрӕг у йӕ хӕлӕгдзинад цӕмӕй ӕрцыди тынгдӕр уый. Фӕлӕ ма рдӕбон дӕр нӕ кой кодтон, мах мӕсгуытӕ сты уӕладзыггонд ӕмӕ фӕстаг цартӕ сыл нӕй. Цӕмӕй йӕ бамбӕрзай, ахӕм цартӕ сыл нӕй, фӕлӕ фӕстаг уӕладзыг чи у, цар, уый дӕр уыди мӕнӕ хӕстон хъуыддаджы баст. Уырдыгӕй дӕлӕмӕ хстой, уырдыгӕй уӕлӕмӕ, фӕздӕг дӕр уырдыгӕй уагътой, арт дӕр уым кодтой, цӕмӕй зына. Мӕ мӕнӕ Уӕрӕсеймӕ куы баиу сты, ӕхца дӕр лӕвӕрдтой, дӕ мӕсыг райхал мӕ дын мӕн ӕхца. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыди. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ не спайда кодтой, фӕлӕ дзы чидӕртӕ спайда кодта уымӕй дӕр. Фӕлӕ чи баззади, уыдон та куы нал хъуыдысты мӕсгуытӕ мӕнӕ куыд хӕстон мадзал. Афтӕ сӕ ныууагътой ӕмӕ уӕллаг уӕладзыг чи у, уый та тынг уӕззау йедӕй конд уыдысты. Йӕ метрырдыгӕй фылдӕр йӕ бӕзджын авд ӕвдай сантиметр ёй бӕзджын ӕмӕ бынӕй хъӕдтӕ, уӕле та сыджыт мӕ надӕй ӕмӕ-иу сыджыт сабыргай-сабыргай донӕй куы байдзаг и, уӕд-иу хъӕд бамбыди ӕмӕ-иу ӕртыдта. Ӕмӕ-иу иннӕ уӕладзыгмӕ куы рхаудта, уӕд-иу йӕ цӕфӕй уый дӕр кӕм тонгӕ ныккодта, кӕм та-иу ногӕй мӕнмӕ-иу фӕхуынкъи бынмӕ мӕ йӕм дон кӕлы мӕ та-иу дӕр афтӕ мӕ йӕ куы бахизай мӕсгуытӕм, сӕ бынтӕ иууылдӕр сыджыт ӕмӕ хъӕды пырхӕй дзаг сты. Афтӕ-иу ныккалдысты. Стӕй-иу куы байгом и уӕле, уӕд мыстытӕ уырдӕм хызтысты мӕ мидӕгӕй сӕхицӕн ахстӕттӕ кодтой мӕ дон, уӕлдайдӕр фӕззӕджы мӕнӕ фӕстаг къӕвдатӕ куы уыди, уӕд уыдон уазал къӕвда. Мӕ-иу амады хуылфы бацыди, мӕ йӕ фӕстӕ уазалтӕ мӕ-иу ныссалди мӕ, ну, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй доны хъуыддаг афтӕ у мӕ ӕрдзы мидӕг иунӕг дон куы руазала, уӕд фӕтӕндӕр кӕны. Иннӕтӕ иуылдӕр къаддӕр кӕнынц, дур дӕр къаддӕр кӕны, алцыдӕр, фӕлӕ дон уӕрӕх кӕны. Ӕмӕ йӕ тых та бирӕ у, ӕмӕ их айвӕзта. Мӕ дуртӕ сабыргай афӕдзӕй-афӕдзмӕ сантиметр дыууӕ кӕрӕдзи иу фарсмӕ-иу куы феддӕбыл и, уӕд уӕззау дур куы уа, уӕд-иу уый куы рахаудта, уӕд ма йӕ фӕстӕ йӕ быны уый дӕр, йӕ сӕры уыдон дӕр. Мӕ афтӕмӕй сабыргай кӕлгӕ цыдысты, ёсы ис. Ну, аз дыууӕ хабары. Барвӕндонӕй хӕлд ахӕмты дӕр уыди. Стӕй фӕстагмӕ йе уӕртӕ мӕхимӕ Уӕллаг комы куы зӕгъон, уӕд мӕ фыд-иу афтӕ дзырдта, еу хӕсты фӕстӕ лӕппутӕ, гыццыл лӕппутӕ. Мӕ-иу фыййау ацыдысты, куыстӕн ницы бонзӕрмӕ фосы фӕдыл рауай-бауай кӕны мӕ йӕ зӕрдӕ исты хъӕ. Мӕ-иу мӕсгуытӕм сбырыдысты, ӕмӕ-иу дуртӕ афтӕмӕй калдтой. Мӕ сын макӕ зӕгъӕг нӕ уыди, мӕ уыдон дӕр бирӕ фыдбылыз ӕрхастой уыцы хъуыддаджы. Цыфӕнды мӕсыг дӕр ис сног кӕнӕн? Ис, фӕлӕ мӕнӕ куыд уыди, афтӕ зын скӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕсыг куы нӕ фенай, кӕд ын къам баззади, йе та чи йӕ хъуыды кӕны ахӕммӕ, фӕлӕ фылдӕр йе та йын чидӕр ныв скодта кӕддӕр. Мӕнӕ бирӕ мӕсгуытӕ ӕртӕккӕ уый фӕдыл арӕзт сты. Уӕлӕ йӕ Къадзат мӕсыг куы зӕгъӕм, йӕ тӕккӕ уӕле Машикул хуыйны, ахӕм дзы хицӕн рудзынг, ӕддӕмӕ дзы ракӕсӕн ис, цӕмӕй топпӕй ӕхсайы тыххӕй. Ӕмӕ йӕ тӕккӕ сӕрыл конд уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ӕхсӕнтопп куы фӕзынди хӕцӕнгарз, йодӕй скодтой. Мӕсыг рагӕй конд уыди, фӕлӕ ма йын йӕ сӕрыл ахӕм сарӕзтой. Фӕлӕ куы ракалд, уӕд уым нал уыди. Мӕ амайын райдыдтам, мӕ афтӕмӕй цалынмӕ амадтам йодмӕ, мӕнӕ музей ссардтой Йосы ӕрмӕг. Нывгонд Лаки сӕвзӕргӕ иу археолог нывгӕнӕг уыди мӕ хӕсты фӕстӕ 45 азы ардӕм ӕрцыд ӕмӕ Ирыстоны мӕсгуытеттыл ӕрзылди, фидӕрттыл мӕ сын сӕ нывтӕ скодта нывгӕнӕг дӕр уыди мӕ куыд уыдысты, Ёсы схемӕтеттӕ. Мӕ ёмӕ гӕсгӕ йе ркъадзаты мӕсыг конд ӕрцыди. Мӕ ахӕм ӕрмӕджытӕ куы баззайа, куыд уыди, хӕлд мӕсыг куы ауыдта, снӕуӕг кӕнӕн и куыд уыди, афтӕ. Йе фрагменттӕ ма дзы куы баззайа, уӕд та бацӕуын хъӕуы афтӕ, мӕ мӕнӕ йӕ алфамбылай куыд и, мӕнӕ йе рхъӕуы мидӕг мӕсгуытӕ кӕмдӕр стырдӕр, кӕмдӕр бӕрзонддӕр, фӕлӕ сӕ архитектурӕ иухуызон у. Мӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ баргӕ афтӕ уӕд фӕстӕмӕ ног кодтам. Ӕрдӕбон сдзырдта иудзинады уӕнг дӕ, зӕгъгӕ, уый зонӕм, фӕлӕ Ирӕ хъуыды кӕнын мӕ иудзинад иу цалдӕр азы дзуры иу адӕмы чи баиу кӕна, уыцы мӕсыг самайын. Ӕмӕ уый размӕ дӕхӕдӕг дзырдтай, мӕсыг дам афӕдзмӕ самайынц, зӕгъгӕ. Ам та иудзинад мӕсыг амайы, мӕ йын нӕ рӕстмӕ кӕны, мӕ йын нӕ уайы. Уый дӕр, мыййаг, цӕйдӕр нысан у, адӕмы иудзинадыл дзурӕг у ӕви нӕу, рӕдийын ӕви куыд у? Кӕддӕр ме мбӕлттӕй сӕ иу афтӕ зӕгъы, ома, дам, ацы хабары тыххӕй дзырдтам, ӕмӕ, дам, мӕсыг иудзинады нысан нӕу, ома алчидӕр йӕхи хъахъхъӕдта ӕмӕ, дам, хицӕнӕй кодта. Нӕу, раст нӕу уый, уымӕн ӕмӕ мыггагӕн иу иугай мӕсгуытӕ дӕр уыди, мӕ гыццыл мыггагмӕ иуӕн бамбырд сты мӕ кӕрӕдзийыл ӕнувыддӕр уыдысты. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мах кӕй зӕгъӕм, уымӕн та йӕ мидис афтӕ у, ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны мыггӕгтӕ чи, уыдон хъуамӕ алчидӕр йӕ дуртӕ рласа. Авдӕй 12 дуры онг, ну, куыд ныхас кодтам, афтӕ кӕмдӕр. Афтӕ дӕр ма загътам, ма хӕлд мӕсгуытӕ кӕд ис, уӕд уыдонӕй дӕр ӕртӕ дуры равзар. Мӕ сӕрхӕсс, мӕнӕ адонмӕ фыдӕлты мӕсыгӕй сты. Мӕнӕ цы бӕру ма дзы баззад, цӕмӕд уырдыгӕй нӕ, фӕлӕ бынмӕ чи рхаудта, уыдонӕй афтӕ дӕр ӕмбӕлы. Ӕмӕ йӕ зондзынӕ, дӕ мӕсыгӕй мӕнӕ ацы иумӕйаг мӕсыг дӕр амад у, мӕнӕ йой иу кӕндзӕни. Стӕй дзы бирӕ мидис йӕ фарсмӕ ма хъуамӕ уа гӕнах. Цал мыггаджы ӕрбаластой сӕ дуртӕ? Мыггӕгтӕ ныр дзырд нӕма ӕрбаласдзысты, уый ӕнӕмӕнг у. Алчидӕр ӕрбаласдзӕн йӕ дуртӕ, фӕлӕ уал фыццаг хъуамӕ радтой бынат кӕмӕй скӕнӕм, уый. Зӕрдӕ вӕрынц, фӕлӕ уже цал азы у нӕма йӕ фӕлӕ куы фезмӕла йӕ бынатӕй, уӕд дзы бацӕуӕн дӕр нал уыдзӕни, уыйбӕрц адӕм уыдзӕни. Ма о планы цы Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ уа ӕви кӕмдӕр районы? Гъома йӕ районты уӕд алчидӕр афтӕ зӕгъы, мӕ мах районы цӕуылнӕ. Афтӕ куы уыдаид, уӕд алы комы рацӕуӕны дӕр сывӕры ахӕм мӕсыг, мӕнӕ ком иу чи кӕны, фӕлӕ мӕнӕ ам ай у нӕ сӕйраг сахар. Ӕмӕ хъуамӕ ацы ран уа хиос ӕвдисӕн. Йӕ рардӕм куы рцӕуынц, уӕд алчидӕр афтӕ фӕфӕрсы, ӕмӕ уӕ национ архитектурӕйӕ ам ци, мӕнӕм ницы равдисынмӕ. Ницы, йе цы бавдисдзыстӕм мӕнӕ нӕхи сахары? Ницы. Зӕронд аргъуантӕ нӕм ис, зӕронд мечеттӕ нӕм ис, уӕртӕ нӕм зӕронд фидары къултӕ дӕр ма баззади, музей нӕм ис ӕрмӕстдӕр, фӕлӕ нӕм архитектурӕйӕ, ирон архитектурӕйӕ мур дӕр ницы, кӕд дӕлӕ цалдӕр кафейӕн сӕ бацӕуӕны йедты кӕд истытӕ вӕрд и мӕ мидӕгӕй ӕндӕр нӕм ницы. Мӕ хъуамӕ уымӕй дӕр бӕрӕг уа, мӕнӕ ай ирон зӕхх у, ирон сӕйраг сахар у ӕмӕ цӕмӕйдӕр хъуамӕ гыццыл хицӕн кӕна хорзырдӕм. Ер куы абарӕм моды технологитӕ ӕмӕ нырыккон технологитӕ, фидардӕр ма дзы хуыздӕр кӕцытӕ сты, стӕй се мгъуыд мӕсгуыты цӕрыны ӕмгъуыд фылдӕр кӕм у? Ну, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕйы технологитӕ тыхджындӕр сты бирӕ. Ер цемент куы фӕзынди, цемент фӕзынди дӕлӕзарон Римы. Ныртӕккӕйы ӕрмӕджытӕ куы райсӕм, материалтӕ, уӕд уыдон сты фыццаджыдӕр фидардӕр. Сӕ тыхдзинад тагъддӕр, сӕ хъӕбӕрдзинад тагъддӕр вӕййы. Ныртӕккӕ арматурӕ дӕр ис, алцыдӕр. Уыцы рӕстӕджы сӕм ахӕм куы уыдаид, уӕд ныртӕккӕйы уавӕры нӕ уаиккой, фӕлӕ тынг сӕ... Ома, ныртӕккӕ кӕй реставраци кӕнут мӕ кӕмӕ базилут, уыдон фӕлӕудзысты бирӕ фылдӕр, мӕнӕ рагзаманты цы мӕсгуытӕ кодтой, уыдонӕй. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хо, цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕджы сыджытӕй конд не сты, фӕлӕ мидӕгӕй дӕр ис цементы раствор. У организаци дзӕвгар мӕсгуытӕ ма арӕзтӕдтӕ, рагон арӕзтӕдтӕ бадзӕбӕх кодта. Фӕлӕ ер абон куы акӕсай, уӕд ма дзы мӕнӕ зӕрдӕхсаинаг дӕр кӕцы у дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕнӕмӕнгӕй бакусын кӕуыл хъӕуы? Хъыгагӕн, тынг бирӕ сты. Тынг, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм мӕсгуытӕ, кӕцытӕ баст сты, мӕнӕ цӕрӕнбынат кӕм ӕркодтой хъӕутеттӕ, уыдоны фыццаг историимӕ. Ӕруӕлӕ Зӕрӕмӕджы куы райсӕм, уӕд Мамытты мӕсыг, Мамыт фыццаг ӕрцарди уым. Ахӕм таурӕгъ дӕр ыл и, ныронг дӕр фӕдзурынц, Мамыт уым ӕрцарди, стӕй Мамыт зӕххытӕ иууылдӕр иннӕтӕм байуӕрста. Зӕххытӕ уарӕг уыди, фӕлӕ, дам, фӕстагмӕ йӕхиуыл зӕхх нал уад, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр ма загътой, цӕмӕ гӕсгӕ, ну, кӕдӕмдӕр йӕ фӕдонтӕй чидӕр алыгъди, стӕй фӕстӕмӕ куы рцыди, уӕдмӕ ну, хӕхбӕстӕг къуындӕг бынатмӕ кӕм ӕрцардаид, йӕ фӕдонтӕй чидӕр уый нал уыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм ныхас баззади. Мӕ ис мӕсыг, Мамыты мӕсыг. Мӕ асӕй ахӕм стыр нӕу, фӕлӕ ахсджиаг у. Уымӕн ӕмӕ тӕккӕ зӕронддӕр бынат, мӕ ахуыргӕндӕн дӕр уый хорз, уымӕн ацы ран фыццаг ӕрцӕрӕг кӕм царди, бӕрӕг у, йӕ алфамблай гыццыл сых, ӕмӕ ныртӕккӕ хӕлддзаг сты иууылдӕр ӕмӕ уыдон дӕр сӕ мыггаг архайынц, цӕмӕй йӕ скӕной, цыдӕр хъуыддӕгты бацыдысты, кӕмдӕр бар дӕр райстой. Мӕ фыццаг вӕййы афтӕ, мӕ фадат нӕу афтӕ иууылдӕр реставраци скӕнай, фӕлӕ ис ахӕм консерваци хуыйны. Мӕ куыд у, ӕртӕккӕ афтӕ бафидар кӕ, цӕмӕй дарддӕр мауал хӕла. Ме кӕцыдӕр рӕстӕгмӕ ныууадз, мӕнӕ дын фадат куы фӕзына ӕрмӕгӕн дӕр, нӕуи дӕр, мӕ уӕд дарддӕр кӕн. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр мауал хӕла, уый тыххӕй та консерваци хъуамӕ скӕнай. Мӕ ахӕм бынӕттӕ тынг бирӕ сты. Иу Ермамыты мӕсыгӕй загътон, иннӕ уӕртӕ Седанаты мӕсыг Задӕлескы сӕрмӕ, Хӕнӕзы сӕрмӕ ма. Ахӕм бынатимӕ къӕдзӕх мӕнӕ раст цӕджындз куыд уа, ахӕм къӕдзӕх сӕрамади. Ме мбахизӕн нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр ӕм хидӕвӕргӕ уыди. Мӕ хой дӕр сабыргай кӕлы, мӕ йӕ уавӕр тынг зын у. Уым скӕнын ныртӕккӕйы уавӕртӕй дӕр тынг зын у, цӕмӕй йӕм фӕндаг дӕр бакӕнай. Ӕндӕр 2 километры йӕм хӕссын хъӕуы ӕрмадз къухӕй. Уый иу, иннӕмӕй та ма фыдвадат сты сӕ фылдӕртӕ. Ӕмӕ сӕм куыд фыддӕр уа, йӕ бацӕуӕн та афтӕ фӕндаг скӕнӕггаг йӕхӕдӕг тынг зынаргъ ныртӕккӕйы рӕстӕджы. Йӕ Луары хъӕумӕ 700 метры кӕнын хъуыди фӕндаг, къахвӕндаг дзы уыди, мӕ дзы техникӕ хӕстӕг нӕ цыди. Мӕ уым та уӕззау ӕрмӕджытӕ мӕ сӕ къухӕй хӕссын тынг зын у адӕймагӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕндагыл дӕр бирӕ хардз бацыди, цӕмӕй йӕм хӕстӕгдӕр бацӕуа, уый тыххӕй. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ афтӕ ӕмткӕй-ӕмткӕймӕ сбирӕ вӕййынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ паддзахад дӕр ну, кӕмдӕрты равзары ӕнцондӕр кӕнӕн чи уыдон скӕнын, фӕлӕ ахсджиагдӕртӕм та нал бахӕццӕ вӕййы. Йӕ Ролодоны фарсы Хъаныхъуаты Есейы мӕсыг. Ӕмӕ Дыгургомы уыцы лӕг тынг зындгонд уыди. Ӕрдоны фарсы ӕхсӕнад чи уыди, уымӕй ӕлдар нӕ уыди, фӕлӕ паддзах хуызон нымадтой. Мӕн ӕмӕ бирӕ хорздзинад фӕци йӕ хъӕуккӕгтӕн. Зарджытӕ дӕр Лиалдз дӕр ӕмӕ уыцы мӕсыг дӕр хӕлы. Тынг хӕлы, мӕн тӕккӕ ма мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау на честном слове, афтӕ ма у. Мӕм цалдӕр хатты проекты дӕр ын скодтой, куыд ӕй скӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ уым дӕр хцайы фӕрӕз нӕ фаг кӕны. Мӕ ныр уал лӕууы. Ахӕмтӕ бирӕ сты. Йӕ ролы хъӕцы иу мӕсыг скодтам, хъӕуы астӕу чи уый, иннӕ та рӕсугъддӕр тигъыл. Мӕ цӕстыты цур хӕлгӕ цӕуы афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Фӕлӕ нӕй, нӕ фаг кӕнынц. Фӕрӕз нӕй. Мухтар зоны ӕмӕ уӕ организаци цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй кӕны, уый Мӕскуытӕм зилут, фӕлӕ уӕ организацийы специалисттӕй ӕххӕст у цух ӕййафут, мыййаг? Ну, специалисттӕ алыхуызты сты. Гъер архитектортӕ, конструктортӕ, ахӕмтӕ нӕм ис. Уыдон фаг кӕнынц. Уыдон сӕ куыст дӕр хорз зонынц, стӕй тынг дӕснытӕ сты. Гъер дӕлӕ институтты ахуыргӕнджытӕ сты, ахӕмтӕ нӕм и фылдӕртӕ. Мӕ уыцы гъдауӕй хо, фӕлӕ мӕнӕ арӕзтады кусджытӕ чи сты, гъер мӕнӕ амайджытӕ, Кодон нӕ фаг кӕнынц Ирыстоны гыццыл сты, уыцы специальность тынг ӕд у. Мӕнӕ сӕрмагондӕй дурты мӕсгуытӕ чи амайа, уыцы амайджыты кой кӕныс? О, ӕнӕуи дӕр дуртӕ чи амайы, дурӕй чи амайы, уыдон бирӕ не сты Ирыстон дӕр. Йе кӕцӕйдӕрты дӕлӕ Дагестантеттӕ скодтой, фӕлӕ мӕнӕ ирон архитектурӕ чи зоны мӕ ирон амад, ахӕмтӕ тынг гыццыл. Тынг гыццыл, йе куы зӕгъӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн иу-дӕс адӕймаг йеддӕмӕ зынӕй ссардзыстӕм. Сахуыр кӕнӕн и бирӕ фӕсивӕды, фӕлӕ куыст тынг зын куыст у, уӕззау куыст. Ӕмӕ дзы фидгӕ куы нӕ кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд кӕстӕртӕ нӕ быхсынц. Иуырдыгӕй уавӕртӕ зын сты, уӕлӕ кӕмдӕр хохы сӕр. Дон дӕр дардӕй хӕссын хъӕуы, кӕмдӕрты хӕтӕлӕй рауадзӕн ис, фӕлӕ ис ахӕм рантӕ ӕмӕ уӕлдӕр стӕм дон кӕцӕй цӕуы, уырдыгӕй ме уырдыгӕй бынӕй уӕлӕмӕ хӕссын хъӕуы къӕртаты, канистраты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ адӕймаг та хӕринаг кӕнын дӕр ӕй хъӕуы, йӕхи хсын дӕр ӕй хъӕуы, гӕрзтӕ ныхсын дӕр хъӕуы, уырдыгӕй ӕрцӕуын ӕнцон нӕ вӕййы. Мӕ уыцы уавӕртӕм гӕсгӕ ахӕмыл кусмӕ ма куыд ӕмбӕла, афтӕ дын куы нӕ фидой, уӕд ничи комы кусыны ӕмӕ ёй фыццаджыдӕр ёцыйӕд у. къуылымпыдзинад мӕнӕ цӕмӕй хорз кусджытӕ ӕрӕмбырд кӕнай, бригадӕтӕ кӕй хонӕм, ахӕмтӕ. Фыццаг аз куы райдыдтам, уӕд нӕм уыди ӕртӕ, мӕ се ппӕт дӕр ӕртӕ бригадӕйы, ӕвдгай-ӕстгай адӕм. Ӕмӕ куыст дӕр хорз цыди, у фидгӕ дӕр ӕнцондӕрӕй кодтой, фӕлӕ уыцы программӕ фӕци ӕмӕ уый фӕстӕ та фӕкъаддӕр и хъуыддӕгтӕ ӕмӕ кӕнын хъӕуы цыдӕртӕ, фӕлӕ дзы хца уагъд уыйбӕрц нӕй. Мӕ куы зӕгъай, уыйбӕрц дын фиддзӕн, зӕгъгӕ, уӕд фӕзӕгъын, нӕ, нӕ цӕуы. Мӕнӕ ӕртӕккӕ, чи зоны, ацы куысттӕ кӕн, уыдон се ппӕт дӕр асыл адӕм сты. Мӕнӕй кӕстӕр дзы нӕй. Гыццыл кӕстӕр дзы чи зоны ис, фӕлӕ уыдон дӕр кардзыд адӕм сты. 10 ӕмӕ 20, 22 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм теттӕ. Фӕлӕ хъуамӕ кӕстӕртӕ уой. Мӕ мӕнӕ куыд ахуыр кӕнынц арӕзтадон техникумты, институттӕ, уым хъуамӕ уа факультативтӕ. Мӕ уым хъуамӕ ахуыр кӕной, кӕй фӕнды, уый. Мӕ дзы бирӕ и ахӕмтӕ та фӕсивӕдӕй, кӕй фӕнды сахуыр кӕнын ӕмӕ дуры куыст базонынмӕ хъуамӕ хоцырам. Мах бон дӕр ӕр куы фӕдзурой мӕнмӕ гыццыл исты бавдис, зӕгъгӕ, уӕд ӕнӕзивӕгӕй ацӕудзынӕн. Мӕнӕ зымӕджы низ фӕкусӕм, мӕ уыцы рӕстӕджы уыдон скӕнӕн ис. Мӕ специалисттӕ уӕд фылдӕр кӕнынц. Кӕстӕртӕ куыд фылдӕр уа специалисттӕ, афтӕ сомбон ӕнцондӕр сты алы хъуыддӕгтӕ дӕр. Ныр та, куы дӕ бафӕнда исты скӕнын, мӕнӕ фӕдзырдтой, ахӕм ахӕм скӕнын хъӕуы, уӕд агурын хъӕуы, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕнтӕй кӕсӕгмӕ. Мӕнӕй. Алы адӕмыхатты дӕр мӕсгуытӕ кӕмӕн уыди, уыдонӕн сӕ адӕмон сфӕлдыстады баззади мӕсгуыты кой. Бирӕ рӕтты та ма мӕсыг сылгоймагимӕ баст у. Ермана Нарты кадджыты дӕр иу мӕсыджы тӕхгӕ мӕсыг, зӕгъгӕ, Косерум царди. Иннӕ рӕтты Нарты хъайтарты хъуамӕ фервӕзын кодтаиккой, мӕсгуыты цы сылгоймӕгтӕ ис, уыдоны. Цӕй мидӕг ис сӕ бастдзинад мӕсыг ӕмӕ сылгоймагӕн? Сылгоймаг рагӕй дӕр ирон адӕммӕ йе ркӕд афтӕ-иу загътой, кӕстӕр адӕймаг у, зӕгъгӕ, уӕддӕр йӕ кад та фылдӕр уыди. Чидӕр чызджы бафхӕрдта ӕмӕ иу дыууӕ мыггаджы астӕу хӕст стынг и. Рӕсугъд сылгоймаг та йе рчындздзон чызг ӕмӕ йӕ ӕмбӕхсты дардтой фылдӕр, мӕнӕ мачи аскъӕфа, мачи йын тыхми бакӕна, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ мӕсыгӕй фидардӕр бынат та никуы уыди. Йӕ бацӕуӕн зын, йӕ хъахъхъӕнын ӕнцон, мӕ-иу сӕ хом дардтой. Йӕ Нарты кадджыты бирӕ мӕнӕ Батрадз ус куы хуырдта, уӕддӕр йӕ чындзаг мӕсыгы бадти. Нӕлгоймаг, дам, никуы федта нырмӕ, зӕгъгӕ, мӕм Уырызмӕг ацыди цалдӕр хатты, цӕмӕй ракӕса ӕддӕмӕ. Сылгоймаг уым бады, мӕм бацӕуӕн нӕй. Ноджыдӕр ма тӕхгӕ чи кӕны, ахӕм мӕсыг мӕм куыдӕй схаудзынӕ? Уый ууыл дзуринаг у ӕмӕ ууыл дзурӕг у, мӕ мӕсыгӕй фидардӕр ницы уыди адӕймаг бахъахъхъӕнынмӕ. Йе ирон ӕмбисӕндтӕ афтӕ баззад ӕмӕ-иу мӕнӕ бинонты дарӕг чи уыди, сӕ сӕрхъуызой, уый-иу мӕ цӕугӕ мӕсыг хуыдтой. Зарджыты дӕр баззадысты, хуымӕтӕг нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ мӕсыг фехалын тынг зын у, йӕ хуылфы ци бацӕуӕн ӕм нӕй. Мӕсгуытӕм ма иу мидис уыди, афтид мӕнӕ хи хъахъхъӕнын, фӕлӕ-иу дзы цагъайрӕгты дӕр дардтой, ӕмбӕхст уӕртӕ уӕ хъӕцы цы мӕсыг скодтам, никуы ничи зыдта уыцы хабӕрттӕ, сӕ рагӕй ферох сты, фӕлӕ дзы уыди уӕрмытӕ йӕ бахизӕны. Мӕнг агъуыст скодтой, мӕ знаг куы бахаудтай дӕ мидӕгмӕ, уӕддӕр уӕлӕ мӕ бон схизын нӕу, мӕ иухордӕм ныххаудта, мӕ йын схизӕн та нӕй. Мӕ ахӕм мидис дӕр дзы уыди, мӕ цагъар дӕр дзы дардтой, уымӕн ӕмӕ ныхгӕныл ӕмӕ йын ралидзӕн никӕцӕй, нӕ рацӕудзӕн ӕддӕмӕ. Уыцы функци дӕр ма йын уыди. Мухтар, раджы иу ахӕм хъуыды фехъуыстон, зӕгъгӕ, лӕппуйы хъомылгӕнгӕйӕ хъомыл кӕныс нӕлгоймаджы, чызджы хъомылгӕнгӕйӕ та хъомыл кӕныс наци. Ды куыд кӕсыс уыцы хъуыддаг? Уыцы хъуыды мӕнмӕ кӕсы тынг раст, уымӕн ӕмӕ ма ис ахӕм ныхас дӕр. Сылгоймаг цы хуызон у, наци дӕр ахӕм у. Сывӕллон йӕ фыццаг къӕхтӕ сты йӕ мады бар. Хӕринаг дӕр ын уый дӕтты, авдӕны дӕр ӕй уый ӕвӕры, цин дӕр ыл уый кӕны. Ӕмӕ йын йӕ фыццаг удывӕрӕнтӕ йӕ мад сывӕры. Дарддӕр бахауы уый фӕстӕ йӕ фыды мад, йӕ мады мад, йе фсымӕртӕ, йӕ хотӕ, йӕ хистӕртӕ. Фыды мад ӕмӕ фыды фыдмӕ цардысты кӕстӕртӕ. Ӕмӕ уыдонӕн рӕстӕг фылдӕр уыди, кусгӕ дӕр нал кодтой ӕмӕ сӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвыстой кӕстӕртимӕ. Мӕ сӕгъдауыл дӕр ахуыр кодтой, ӕфсармыл дӕр сӕ ахуыр кодтой, кусыныл дӕр сӕ ахуыр кодтой. Абон не хсӕнады фылдӕр чи сты, тыхджын сылгоймӕгтӕ ӕви тыхджын нӕлгоймӕгтӕ? Тыхджын сылгоймӕгтӕ. Тыхджын нӕлгоймагӕн ӕххӕст бынат нал и. Нал и. нал цӕуы, уымӕн ӕмӕ бартӕ уыйбӕрц лӕвӕрд нал и. Раздӕр афтӕ уыди хъуыддаг, ӕмӕ нӕлгоймаджы культ чи уыди, хӕдзары мидӕг фыды культ, уымӕ сылгоймагӕн сивазӕн дӕр нӕ уыди. Уыйбӕрц. Йе-иу махӕн фыдуаг, сывӕллон фыдуаг куыд нӕ вӕййы мӕ та-иу нын нӕ мад афтӕ, мӕнӕ уӕ фыд изӕрӕй ӕрцӕуа, уӕд ӕз адзурдзынӕн хабӕрттӕ. Мӕ-иу мӕ ницуал хъуыди, ӕрмӕстдӕр ма зӕгъа, мӕ-иу уӕд алцыдӕр аразы уыдтӕн, мӕнӕ цыфӕнды дӕр бакусдзынӕн, цыфӕнды хорздзинад дӕр сараздзынӕн, цыфӕнды зын дӕр мӕхицӕн скӕндзынӕн, ӕрмӕстдӕр ма сардауӕд мӕ фыды. Ирон ӕхсӕнады йӕхи цӕмӕй хъахъхъӕнын хъӕуы? Ирон ӕхсӕнады ныртӕккӕ тынг ӕвзӕрдӕр ци, уый дын зӕгъдзынӕн, дих кӕнӕм тынг мулчы хъуыддаджы. Чи мулкджындӕр у, уый йӕхи уӕлдӕр нымайы, мӕхиодон ирон ӕгъдау нал хъӕуы стӕм адӕм йеддӕмӕ. Иууылдӕр фесты мулчы фӕдыл, ӕмӕ мулк та хӕйрӕджы холлаг у, загътой фыдӕлтӕ афтӕ. Мӕн ӕмӕ дӕ зӕрды мулк бакусын йеддӕмӕ куы ницы уа, уӕд цӕйфӕнды сӕрты дӕр акъахдзӕф кӕндзынӕ. Ӕмӕ иугӕр дӕр уыцы фӕндӕгтыл куы акъахдзӕф кӕнай, уӕд дын фӕстӕмӕ цӕуӕн нал и. Нал бамбардзынӕ нӕдӕр нӕ адӕмыхатты, нӕдӕр де гъдӕутты, нӕдӕр дӕ де взаг нал хъӕудзӕни, ӕрмӕстдӕр мулкы фӕдыл куы цӕуай. Сӕ бон фылдӕр у, мӕ зонынц, исты куы бакӕной, уӕддӕр сӕ сӕрыл сдзурӕг уыдзӕни. Ӕмӕ аххосджын куы уа, уӕддӕр ӕй нӕ бахӕр, фӕлӕ иннӕйы бахӕрам кӕнынц. Мӕ та не хсӕнад кӕрӕдзийӕ тынг дард кӕны. Ӕмӕ нӕ къордтӕ уыдзыстӕм, нӕ дихтӕ уыдзыстӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ знагӕй кӕсдзыстӕм. Мӕ цӕмӕй афтӕ ма уа, уымӕ гӕсгӕ бонджын адӕймаг хъуамӕ йе цалдӕр зонын ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц, йӕ бон куыд у, афтӕ кӕмӕй фӕнды ӕхсӕнадӕн дӕр, иугай адӕмӕн дӕр. Тӕккӕ нӕ дзурдзынӕн, чи у уый, иу ме рдхорд у, ӕмӕ ахӕмты нӕм фылдӕр куы айда, йе нӕ бонджын адӕм чи у, 10% дзы ахӕмтӕ куы айда, мӕнӕ кӕмӕй зӕгъын, уӕд ацы бон не хсӕнад уыдаид бирӕ бастдӕр. Ныртӕккӕ нӕ Хуыцау фӕлваргӕ кӕны? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, алы рӕстӕг дӕр ӕрцӕуы мӕ кӕмдӕр мӕнӕ уырысы куыд фӕзӕгъынц, алы ран дӕр афтид уырысы нӕ, фӕлӕ дунейы уыцы ӕмбисонд. Ис рӕстӕг дуртӕ пырх кӕнын, ис рӕстӕг дуртӕ ӕмбырд кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, абон нӕ дуртӕ ӕмбырд кӕнын рӕстӕг ӕрцыди. Ерӕй куы зӕгъон, мӕн ӕвӕццӕгӕн никуы уыд нырма мӕ ирон мӕсгуытӕ реставраци кӕной, цалцӕг сӕ кӕной, зӕгъгӕ, никуы ма уыди ахӕм рӕстӕг. Мӕн ӕвӕццӕгӕн хер ӕрцыди, мӕ уыцы дуртӕ фӕстӕмӕ уыцы мӕсыгы дуртӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы мӕ самайын хъӕуы. Нӕ программӕ хуыйны Амигдала. Ӕмӕ амигдала уый та у сӕрымагъзы чысыл хай ӕмӕ дзуапп фӕдӕтты мӕнӕ тӕссаг уавӕрты тагъд цыбыр рӕстӕгмӕ цавӕр цавӕрдӕр уынаффӕ рахӕссынмӕ. Куыд хъуамӕ скуса ирон адӕймагӕн йӕ амигдала, цӕмӕй мӕнӕ ныртӕккӕ цы хабӕртты кой кӕныс, уыдоныл ма ӕрцӕуой, цы хъуамӕ бакӕнӕм? Фыццаджыдӕр мӕнӕ тӕккӕ асыл адӕм чи, уыдонимӕ куыдӕй бамбӕрстой сӕ цард ныры онг зын аивӕн у, фӕлӕ кӕстӕр фӕлтӕримӕ кусын хъӕуы. Скъолайы уыди мӕнӕ ирон скъола, Ирыстоны скъолатӕй зӕгъын. Ахӕм предмет дзы уыди, значит, мӕнӕ ирон культурӕйыл чи дзырдта, ирон историйыл чи дзырдта, ме систой, тӕккӕ фӕстӕмӕ бакодтой, нӕ бакодтой, нӕ зонын. Мӕ хъуамӕ нӕ историйы хабӕрттӕ чи сты, не гъдауы хабӕрттӕ, уыдон скъолайы бӕрӕг кӕной. Алчидӕр хъуамӕ алы сывӕллон дӕр зона, йӕ мыггаг кӕцӕй рацыди, цы хъӕуы царди, цы гъдӕуттӕ дзы уыди, цы кувӕндӕттӕ дзы ис, цы мбӕлы, цы не мбӕлы, уыдӕттӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕй хъаст кӕнӕм, фӕлӕ аххосджын нӕхӕдӕг стӕм. Мухтар, бузныг дын, абон нӕ программӕйы кӕй бацархайдтай, уый тыххӕй. Арфиаг ут, кӕд истӕмӕй ӕххуыс уыдтӕн ацы хъуыддаджы Ирыстоны культурӕйӕн, уӕд бузныг ӕз дӕр зӕгъын.